Bonsoir à tous. Mersi ou avek nou pou linformasion. Anou demar avek bann gran tit. Enn lantouziasm pou bann devo Bondie Ram ki biento pou akeyir li dan plas kot li ti ne, setadir Ayodhya, le 22 zanvie, enn gran zour pou bann devo avek inogirasion Ram Mandir. Dayer, mem isi, plizier bann asosiasion sosiokiltirel pe organiz bann aktivite pou mark sa levennman la. Avek vag de saler ek limidite ki pe resanti sa bann dernie zour la, li inportan ou protez ou. Bann konsey pratik dan sa edision la pou enn meyer proteksion lapo. Trwa zour avan ki lekol repran, bann paran pe non selman asire ki preparasion ek asa bann materyel skoler finn deza fer, me osi asire ki bann zanfan pe profit a plin tan zot dernie dimans an sa vakans la. 39 ka malaria depi deor ek 242 ka deng finn resanse dan pei lane dernie. Avek ogmantasion popilasion moustik, bizin pran ankor prekosion neseser pou protez ou. Apre, dan Zapon, apre tranbleman de ter lindi, finn retrouv enn fam 90 an touzour an vi dan enn batiman ki finn efondre. Li finn res kwinse pandan sink zour. Nou finn dir ou li, lemond pe prepar li pou enn evennman istorik, setadir inogirasion Ram Mandir dan Ayodhya, an Ind, le 22 zanvie. Se laba mem ki Bondie Ram ti pran nesans ek pou mark sa, plizier asosiasion sosiokiltirel pe organiz bann aktivite ek bann san a loner Bondie Ram. Nou propoz ou enn reportaz lor linportans Bondie Ram dan lavi so bann devo. Raghupati Raghav. Bondie Ram, zot tou kontan priye li parski li saz ek li sinp. Patit Pavan. Li inkarn bann verti ek bann fidel rod so benediksion pou sirmont bann obstak dan lavi ek fer fas a bann defi toulezour. Ram limem ti konbat demon Ravan pou delivre so madam Sita. Ram, depi so lanfans, li ti enn zanfan bien saz, obeisan anver so paran. Li fidel anver so madam. Se sa, Ram, li la, li reprezant lapwisans, lafors, enn trankilite dan li, ki so nom mem, li reprezant kwa? Le soley, Ram. Bolo jai jai Shri Ram. Bann fidel koz lor so devosion, so sans sakrifis, so kouraz pou sirmont bann soufrans. Boukou dimoun priye Ram pou sirmont lemal. Shri Ram, nou apel li le Dieu personnifié. Se Bhagwan, donk dan lindouism, enn avatar de Mahavishnu, e li reprezant lom ideal. Donk, li donn nou tou so bann valer, li montre nou atraver so lavi, sirtou ki mansione dan nou bann Shastra Ramayana, li montre nou so lavi kouma deroule, e li adopte bann prinsip tre, tre dir pou li amenn enn lavi ideal, donk pou li zer so lafami, so rwayom. Li kit so pale antan ki enn die, ki enn lerwa, e li al servir laverite kot li finn detrir lemal. E azordi, pou mwa, Prabhu Shri Ram, e sirtou ki mo inspire par li, se par listwar de Shabri. Ladan, Prabhu Shri Ram montre nou ki ou leker prop, ou akeyir Bondie dan ou lakaz. Bondie Hanuman, li personifie devosion ki enn dimoun kapav ena pou Ram ek so madam Sita. Hanuman, li toultan akote Ram ek Sita. E li ti mem ouver so pwatrinn pou montre ki Ram dan so leker. Nou pa bizin et selfish dan nou devotion. Hanuman ti enn de bann pli gran lexanp de sa. E so lansegnman ki li ena, se li avek Prabhu Shri Ram, tou so bann issues ki li ti ena, tou so bann problem ki li ti ena, sinpleman par le nom de Ram, li resit le nom de Ram, tou so bann problem ti fini rezoud. Problem dan le sans ki, kan ti ena lager, li ti bizin travers losean pou li al Lanka, li ti bliye so bann powers ki li ti ena, li ti bliye so bann boons ki li ti gagne. E lerla, just by reciting the name of Ram, li'nn resi rapel. E sa montre ki noumem, et imin, ki bann kapasite nou ena dan nou. Atraver laspiritialite, kouma nou kapav awaken plizier bann senses dan nou. Kouma nou kapav awaken the power ki nou ena dan noumem. 22 zanvie prosin, se enn dat istorik pou boukou bann Indou atraver lemond. Bann otorite dan Lenn pe fer bann dernie preparatif pou inogir tanp Sri Ram. Dan lari, ena bann fresk miral, bann drapo ki finn transform lavil Ayodhya. Ou finn sirman resanti saler ki pe persiste sa bann dernie zour la dan pei, me pa zis sa ki pe afekte dimoun, ena osi limidite ki pe anplifie lefe lasaler, ek akoz sa, li res bien inportan ou protez ou, ou lapo ek lekor, sirtou dan sa period la. Bann konsey pratik dan reportaz ki swiv. Sa bann dernie zour la, Lil Moris pe fer fas a bann for tanperatir ziska 29 degre lor plato santral ek 33 degre lor bann lakot pou sa dimans la. Enn expozision prolonze dan soley kapav koz bann problem lapo ek lasante, kouma koud soley ek dezidratasion. Lor bann laplas, par exanp, kot soley bien for pandan lete, proteksion bien inportan. Si sa period saler for la li afekte tou dimoun, bann vie dimoun ek bann zanfan ena plis risk gagn bann maladi ki lie ek saler. Letan mo sorti, mo ankor extra so, mo met mo kasket, mo met mo ti ribann, mo met mo ti parasol, mo pran enn tipe ler. Et puis ma casquette, j'ai bu beaucoup d'eau. Tout à l'heure, je vais prendre une glace pour me rafraîchir un peu. La, nou pe fer prekosion, nou pe pran boukou delo, met sapo, apre mo pe met sunscreen pou protez mwa, pou pa gagn sunburn, wi. Boir boukou delo, sirtou, e krem soler. Bann dermatolog konsey servi lakrem soler ki ena boukou SPF, swa ki ena enn gran degre proteksion kont reyon UV. Osi bizin met bann linz protekter kouma sapo ek res dan lonbraz pandan gro soley. Li osi inportan bwar delo antie lazourne ek evit bann labwason ki ena kafeinn ek lalkol ki kapav koz dezidratasion. Lapo li divize an fototip 1 a 6. Fototip 1 a 2, kot lapo li bien kler, ou kapav gagn enn expozision o soley de kourt dire, ebe ou kapav gagn bann lefe sir lapo, lefe nefast. Par kont, fototip, par exanp, 3, 4 e 5, kot lapo inpe pli mat e li pli fonse, ou bizin enn pli long dire dexpozision pou ena bann lefe nefast sir lapo. Ant 11 er e 3 er de lapremidi, kot soley li pli for, pou ena pli de risk d'avoir des effets néfastes sur la peau, bann sansasion de brûlure, de pikotman, bann kou de soley, kouma dir, bann alerzi, ou mem a long dire, ou kapav gagn kanser de lapo. Enn nivo eleve limidite kapav osi intansifie sansasion saler. Mem si termomet indik enn sertenn degre, limidite kapav donn linpresion ki pe fer plis so, kouma pe fer an se moman lor antie lil. Merkredi, se lagran rantre skoler pou bann etidian apre enn long vakans. Alor ki ena ki pe deza pe prepar zot, se osi dernie dimans pou profite ek relax an fami e avan rerant dan lebin. Ek zordi, plizier fami finn retrouv zot bor laplaz, bann zanfan finn bien profite, sirtou avek botan. Vakans skoler pou termine biento, Ruhi pe profit sa dernie moman de detant la avek so kouzinn lor laplaz Fik an Flak. Lekol pou rantre zedi. Mo pou naze, manze avek mo kouzinn. Parey kouma li, sa etidiant la pe apresie sa dernie wikenn la avek so bann pros avan larantre de lekol zedi prosin. Zordi mo vinn la, mo profit sa dernie zour la avan lekol rantre, parski kan lekol pou rantre, nou bizin konsantre lor nou letid. Sa dimans 7 zanvie la, boukou Morisien finn kontant zot pou reinir an fami lor laplaz pou enn repa spesial, sirtou bann seki pou rant travay demin. Yer nou finn zwenn pou zordi enn dernie wikenn pou mo zwenn mo lafami, pou nou met enn bon lanbians, enn bon lamizman, e nou espere ki touletan nou pou zwenn parey, e parski la, demin nou pe rant travay, e tou zanfan tou pe rant lekol. Zordi nou premie sorti, apartir demin, lekol, travay, tou normal. Aster nou espere sa lane la bien pase pou nou. Lekol pou rantre tou sa, parski mo osi mo pou repran travay. Me nou profit enn tigit laplaz zordi. Nou prepar inpe manze, nou amene. Mwa, mo deza repran le travay, me vakans lekol, se se dernie wikenn. Tipti dir mwa, be, amenn li naze avan li rant lekol, parski apre se la sinkiem, pa pou tro promne. Vi ki nou konze nou tou, be, nou profite, me mo retrouv enn tipe an retar, pe bizin rod rod enn ti plas. Kot bann marsan obor de lamer, ti ena boukou klian. Bann marsan pe profit de sa gran lafoul la pou travay plis. Wi, be dernie wikenn, nou profite, zot pou ena bien dimoun, bien lafoul. E demin, sa lindi, travay pe repran e zedi, lekol larantre, be nou espere nou pas enn bonn zourne, nou travay bien. Be bizin profit sa bann moman la, nou travay plis sa. E taler osi la pou ranpli la la. Avek son ravann ek enn sega tipik, pena pli meyer ki sa pou terminn vakans an bote. Enn lokazion pou reser bann lien familial, an esperan ki sa lane la, li pou bien prospere. Nou koz lasante aster la, 39 ka malaria depi deor ek 242 ka deng finn resanse dan pei lane dernier. Se bann malad ki transmet atraver moustik ek zordi zour, popilasion moustik finn dayer ogmante avek bann lapli ek limidite ki pe permet zot devlope ankor plis rapidman. Donk, li inportan protez ou avek bann prodwi anti-moustik ek evit akimilasion delo kot ou dan lakour, se enn lapel ki minister pe fer. Ant lapli ek soley, meteo ki nou pe gagne an se moman, li pe kontribie pou devlopman bann moustik. Pikir, bouton, tapaz, sa bann insek la, li pe amenn lavi dir a bann Morisien sa lete la. Me anplis bann ti nwizans, ena osi risk maladi kouma malaria ek deng. Nou ena 18 espes de moustik e parmi sa bann 18 espes la, ena boukou ladan ki kapav transmet bann maladi. Toutes les espèces confondues, zot koumans pike apartir 15h30, zot pike ziska tout lanwit pou ale ziska le landime ver les 8h, 9h du matin. E kan nou dir augmentation de la densité des moustiques, nou osi ve dir ki le risk ki enn personn li et pike par enn moustik e ki li atrap enn maladi parski moustik la li infekte, sa risk la li ogmante. Pou nou protez nou, sak Morisien bizin asire ki pena delo dan zardin oubien lor dal lakaz. Ena osi bann prodwi anti-moustik ki konseye. Dan bann tan normal, servi enn krem anti-moustik ki zot bizin aplike, reaplike sak 2 er tan. Bann prodwi tel ke les liquid diffuser, ke se swa mat, ke se swa likwid, me osi bann sandal moustik osi e bann spray moustik. Bann fabrikan sa bann prodwi la, zot pe esey prodwir bann prodwi ki enn tipe pli environment friendly e osi pa tro ena konsekans sur lasante des animaux et des humains. Nou pe obzerve ki sa bann prodwi la, an zeneral, swa zot pe knock down the mosquito, savedir moustik la, li pe zis afebli, li pe tonbe, otan de tan ke sa prodwi la, li pe alime, ou alor, zot pe pous li. Bann personn, zot proteze kont les piqûres des moustiques osi lontan ki sa bann prodwi la, li alime. Donk, mo rekomann lapopilasion ki for tar dan lanwit, make sure ki zot pa tegn zot bann laparey. Minister Lasante inn met an plas enn sirveyans opre bann pasaze ki sorti bann pei a risk. Konpil enn lalis sak zour e sa lalis la li transmet a biro saniter pou enn swivi. Pou bann pasaze ki an provenans de bann pei a risk pou malaria, li al pran enn esantiyon de san pou et analize. An se ki konsern ladeng, savedir nou pa pran esantiyon de san sistematikman, selman si le pasaze li sinptomatik. E si lesantiyon li revel et pozitif, dan le pli bref dele, sa personn la li et admi dan enn lopital piblik oubien selon so swa dan enn klinik prive. E de la, nou koumans le tretman toutswit. Sa personn ki finn et admi pou lamalaria, toulezour, enn health surveillance officer al pran so esantiyon de san enn fwa ki li finn admi, e li pa gagn desarz osi lontan ki 2 zour konsekitif so rezilta pa negatif. Mem apre ki pasian la inn geri, ki sirveyans li kontigne, li kapav dire ant 7 a 13 mwa. Bizin kone ki pou sak ka ki detekte, fer enn lanket dan enn perimet 300 met depi lakaz oubien travay pasian la. Minister Lasante demann bann Morisien ki vwayaz dan bann pei a risk ranpli korekteman zot formiler saniter dan laeropor. Sa permet enn swivi ek enn ankadreman efikas de lapar bann otorite. Minister Lasante pe osi atir latansion ki swit a bann gro lapli, ena osi bann risk ki bann ka gastro ogmante akoz kontaminasion delo ek manze. Minister Lasante pe demann lapopilasion pran boukou plis prekosion, parmi bwi delo avan bwar, lav lame, manz bann repa ki fek kwi, ek si zame ou finn gagn bann sintom gastro, al get enn sant medikal pli vit posib. Madam, misie, mo retrouv ou apre enn paz pib. Nou finn dir ou li, pa res boukou zour avan larantre skoler, ek pou bann paran, se enn lakours pou fini aste bann materyel skoler ek iniform pou bann zanfan. Zordi, enn lekip redaksion finn dayer al a larankont bann paran. Zordi, dimans 7 zanvie, bann kretien pe selebre Lepifani, enn fet ki rann omaz trwa lerwa maz ki ti rann vizit Zezi dan Betleem 12 zour apre ki li finn ne. Dapre Per Patrick Fabien, Lepifani ve dir ki legliz li ouver pou zot tou e ki li akeyir Zezi dan lemond. Dan legliz Sin Patrik gramatin, bann fidel an prosesion inn aport bann rwa maz ver lakres ki inn instale avek lanfan Zezi. Lepifani selebre ainsi vizit trwa rwa maz, Melkior, Gaspar ek Baltazar, a lanfan Zezi. Bann zenn, zot deplizanpli nonbre ki pe pran konsians linportans sa fet la. Lepifani, pou mwa, biensir, se lavizit de rwa maz a Zezi. E sa montre ki Zezi, il est venu pour tout le monde, parski le rwa maz, se ti pa de Zwif, donk se ti de zan etranze. E zisteman, sa montre enpe liniversalite e ki Zezi, li vini pou tou dimoun e pa zis pou enn pep an partikilie. Sa fet la, dapre Per Patrick Fabien, li lokazion pou montre ki benediksion Zezi li ouver a tous. Le mot épiphanie veut dire manifestation. La manifestation de Jésus au monde. L'épiphanie, c'est pour dire que Jésus, c'est pas uniquement pour les bergers, pour les anges, c'est pour le monde. À l'épiphanie, dir nou koumsa, ena bann maz, savedir bann savan. Ils sont venus jusqu'à Jérusalem, e zot vinn dimande, be, kot est né le Messie ? Surtout dans notre pays, l'Église, c'est lié à tous. Jésus, c'est pour tout le monde. L'épiphanie, c'est l'ouverture, c'est par excellence. Et c'est ce que nous devrions promouvoir. Pou trouv zot semin ziska lakres, bann rwa maz inn swiv letwal di berze ki, dapre bann tradision kretienn, inn gid zot ver Zerizalem e Betleem. Bann kres ek sapin Nwel dekore d enn zetwal pou mark souvenir sa evennman la. Swit a enn etid lor bann semin dan Port Louis, limit vites dan sis lari finn bese a 30 kilomet par er, parmi ena Desroches, Rue de Poivre, Rue Brown-Séquard, L'Islette, Geoffroy Street, Rue Saint-Louis ek Rue Georges Guibert. Liniversite Moris ek Minister Transpor pou fer enn etid lor lefikasite sa mezir la. Piblik pou osi kapav reponn enn kestionner. Nouvel dan lot pei aster la, apre preske enn semenn tranbleman de ter ki finn fer plizier dega dan Zapon, bann lotorite finn konfirm lamor 120 dimoun ek anviron 200 dimoun finn porte dispari. 23 200 fwaye pena kouran ek plis ki 30 000 dimoun pe res dan bann sant dakey gouvernman. Lapolis, solda ek ponpie pe res mobilize pou vinn an ed bann dimoun ek dayer zot finn retrouv enn madam 90 an vivan apre 5 zour dan enn lakaz ki finn kraze. Bann lotorite finn transport li lopital. Avan ki nou klo sa edision la, nou koz nouvel letan aster la. Aswar ek demin gramatin, letan pou bon, sof enn de ti lapli dan les ek lesid. Tanperatir minimal pou ant 20 ek 22 degre lor plato santral ek ant 24 ek 26 degre lor lakot. Demin, letan pou ansoleye ek tanporerman kouver tanto dan lenor ek nor-wes. Tanperatir maksimal pou ant 27 ek 29 degre lor plato santral ek ant 31 ek 33 degre lor lakot. Demin, soley pou leve 5h37. Nou finn ariv alafin sa edision la. Mersi ou finn swiv li. Mo swet ou enn tre bonn sware. O plezir retrouv ou pou enn prosenn edision. A biento.